Moi roztomili, posłuchajcie o tym, kiedy się mówiło, a do kogo się mówiło, niech będzie pochwalony. Wiecie, kiedyś hańdowni na cieszyńskiej ziemi się musiało pozdrowić każdego, na kogo się trafiło, na ceście, na miedzy, albo na gruncie. A jak się trafiło na kogoś, kogo się znało, to nie stykło iny życ witajcie, albo dobry, ale trzeba było z tym kimsikej jeszcze przerządzić. Ten, kto tak nie robił, nie był stela. Musiał być cudzy, kie nie wiedział, jaki są tu stelański zwyki. Mogło się jednako stać, że ktoś mo kupa kurowodów, a furt o nich myśli, bo kiej szał kole płota sąsiada, to ani nic nie żyk, jak go uwidział. A co się prawiło, kiedy człowiek uwidział ludzi, co robią na gruncie, toż przeca, że niech będzie pochwalony. Oni dyski prawili na wieki wieków. Gdzie propotem się prawiło, witajcie, a szło rządzić dali. Jak się zeszli dwa kamracio, to se prawili witaj, a zaczęli drzistać. Ale kiedy się trafiło baj na starą ciotkę, to się prawiło witajcie ciotko, a dali już trzeba było rządzić słusznie. Jako się mają, jeśli są zdrowi, a jako się mo ujec. Kupa razy się wspominało pombuczka, jak się na kogoś ich natrafiło, bo baj się prawiło daj Boże dobry dzień, a ludziom, co robili na polu, Boże dopomóż. A oni na to prawili Boże usłysz, lebo daj Panie Boże. Pozdrowiało się swoich, a i cudzych. Hańdowni na cestach drepsiło kupa wandroków, co oni potem stoli pod kościołami, a chcieli, co by im dać kąsek chleba, lebo grejcar. Ich trzeba było dyski pozdrowić, bo hańdowni, jak było blisko do święta umrzików, dziadów, to się wierzyło, że oni poradzą wyrządzać z duchami, a może, że i ze samym pombuczkiem. Ale przeca pozdrowiało się ludzi z inkszej dziedziny, a i tych, co bywali 2-3 dziedziny dali, jak się na nich trafiło na ceście. Przeca gęby żadnemu nie ubyło, jak żyk dobry, lebo witajcie. Moja starka dycki prawili, że dobre słowo mało stoi, a kupa pomogo. Jak się przeszło kole sąsiada, co się z nim człowiek powadził, to się go nie pozdrowiło roz drugi, trzeci, lebo a i 20, ale potem przeca zaś się z nim ujednało, a dycki się na niego hukło, jak stoł na zagrodzie. Przyjść kole kogosik, a nic mu nie życ, to było tak, kieby człowiek przeszedł kole krzyża, a się nie przeżegnał. Nie daj Boże, jak kogosik się nie pozdrowiło, to wnet pod calućki dziedzinie ludzie rządzili, że oto taki sopuń szoł, a ani gęby nie odewrzył. A gor jak młodszy nie pozdrowił starszego, to już była ostuda. Ludzie wierzyli, że jak jeden do drugiego rzeknie aspoň jedno dobre słowo na ceście, na miedzy, lebo na gruncie, to takowne słowo ma przeogromną moc. Może pomóc w kurowodach, w nimocy, lebo oto w żywobyciu. Tuż jak kogoś uwidzicie na ceście, to mu piersi rzeknijcie aspoň dobry. To jedno słowo może kupa, a jak jeszcze się obo zastawicie, a zaczniecie pospołu wyrządzać, to uwidzicie, że się wam będzie potem lepszy drepsić dali.